Aza 3 semaines adugamo igitsina gabo mu gitsina gore. Hama ubu rero wariye kwitwa Irakoze Anisha, rero yitwa Irakoze Dondive. Umwana yarakize umwana neza ameze pe. Neza. Mwitwa bande? Muva mu ntara iyihe, komine? Ba mu ntara ya Mwaro, komine Ndava, zone Buzera Camba, aho bita Ifota. Umwana wanyu yoba yarayagize ikibazo nyabaki cy'uburwayi? Afite imyaka ingahe? Byagenze gute? Mwamuvurije hehe? Mu kibano babifata gute? Babakira gute mu kibano bamaze kumenya indwara umwana wanyu arwaye? Byamufasha afite imyaka ingahe? Ego, jewe umwana akivuka yavutse 2022 mu kwezi kwa mbere, tariki 23, tariki 23. Ubu uwo mwana yavutse ari umukobwa, mbere yitwaye Irakoze Anisha Irene. Aze 3 semaines adugamo igitsina gabo mu gitsina gore. Hama rero tubijyanye kuri hôpital Ifota, barashobora kutubwira ko bimenyereye kuvurirwa hanze, muga hari umuganga ino yitwa Garina ashobora kubivura. Naramushikiriye Garina, yego, aratwakira, dutuma kwa Gikoro, usanga afise hormones z'umuhungu. Kiramusaba rero ko ndi umusirikare, ndamusaba adufashe muri hôpital militaire. Yaratwopeye rimwe muri hôpital militaire. Nga mu nyuma rero sinzi umuntu yanyandikira aka message ati hariho abagira neza baje muri Bon Samaritain. Nashikiye ndabiganira, ndabiha impapuro, ati turamukeneye, tumurabe. Bamaze kumbwira kuri Bon Samaritain, naciye ndabashikira kuri Bon Samaritain, ndabiganira, ndabaha izo mpapuro, bararaba, bavuga ati uze tubonane n'umuzungu. Umuzungu baranjana, umuzungu aramukonsulta, aravuga yuko twoja mu Buganda tugahwanirayo. Aho hari muri uyu mwaka nyine? Wa 2022, 2023. Kuba 2022 niho yavurirwa muri hôpital militaire. Rero 2023 Bon Samaritain irafasha n'abaganga b'abazungu bashobora kuja mu gihugu c'Ubuganda, baca basipirima, baca bakuraho igitsina, kubera bari basanzwe banye ko ari igitsina ugateza kuba umuhungu. Baciye basipirima igitsina gore, hari igitsina gabo. Bagikuramo. Bagikura, gukuramo igitsina gore, hasi igitsina gabo. Ubu rero twamuzanye yakire tuvuye mu Buganda. Ubu rero wariye kwitwa Irakoze Anisha, rero yitwa Irakoze Dondive. Umwana yarakize umwana neza ameze pe. neza, nta kibazo. Yarakize neza Hariya i kweli. Buganda mwamaze igihe kingana iki? Amezi 2. Amezi 2. Kuva i Buganda umwana ubu ameze neza. Mumaze kuja muri contrôle kangahe? Contrôle igize kabiri. Nagize 2024 no 2025 tuvuye muri contrôle. Umwana Basanze ata kibazo. Nta kibazo, mugabo barambiye ko nzosubirayo 2020, nzosubira 2026, kubera ngo bazoheza kumukontrola akuje imyaka 4. Yego, mugo umwana yarakize. Iryo shirahamwe mworibwira iki, nko kubashimira? Yashyirahamwe ntuze Bon Samaritain, ndababwira ati mwarakoze cyane, Imana ishimwe, kandi bandanye mufasha n'abandi, muze mubandanye mwakira nk'uko abandi, nk'uko mwatwakiriye, mwarakoze cyane. Ubwa mbere twarabyumva ko bakirirayo, mugabo nibyo niboneye, indwara ko zose zikirirayo, bakabavura bagakira. Rero nicyo gituma tuzoza turabwira abandi kugira ngo tubarangire aho hantu bashobora kwitura, kugira bashobore kubatunganiza nk'uko batunganije abana, bakire bamererwe neza.